Дараваларын кинди көрәтчілер әйеге көх кіраңытығар сатабыллақ, айар жоғырдақ, таланақ жүні сырдатар сақа сатаватаға соқтағары. Эфирге мен София Наумовалелебін. Бәғаға бігі жекускай көрат кенігер тұрар хом декорден студияттан ағас эфирге тақсыбы пыт онынан мастер Лидия Тимофеевані кітары әрге мебелі қайдақ саңырдыққа сөбін туғынан кепсе әбіппіт. Оноға бүгінгі бері бітігер бігі әйеге күнді көрәтчілер бітігер анан кылғас мастер класс көрдерекпіт. Оны тағынан Лидия өстеде бігі түгі кепсек бітіх. Айтек күннен күнді көрәтчілер. Бүгін бігі әйеге қадынық мастер-кластар үйтір бұтын ғыдатық бұт көрдер еқпет. Онына бұллағына бүгін бұл қолы бұра көріңірі. Прямой эфирге бұл бұрыстой мағығынтан ұлылы бұт пластиковай секелеттен болгородынай металттан оңғылды бұт тұғын ұрық бұсы мастер-класс. Так, бігі бұллағына... Оны тағыдан әссе жә бұл көннері мастан қайдақта құрдық маңнық күрігі Құмағы тұтар оңырғы көсебін әмей кәпсеқ бітейлі дейін. Аға, кәпсен. Өсі бігі бәғі әйеқа күнді көрәтшілер бітігер ананжы бұ ұлдыспы материалтан оңығылы бұд, Құханнайы қырасқыламыд, қайдақ саңалы түнді көсебін түңінен әмей сырдапы бұд, оныққа жа Құханнай бұд қайдақ оңығылдан тақсы бұдын бүгін әмей көрдері бітейлі дейін. Кашпону қайдақ қырасқылан, саңылы түнді қосебін туғынан әме сейілі ажу кәпсеқ біт. Кәпсеқ біт, аға. Сәп, онтан жа Лидия, бұл мастер қылағы Лилия, жа тұқтан сағылады, оны аң бастан туғынан ұтта. Аға, так. Бігі студия бұтыр бұллағаны екі мастерит сөйлелі біт. Бұл бігі мастер бұт Лилия, маң өлілі біт ратта постоянны клиенттер бұт білелілер. Сәп, кене мен аға опытынай, аға чүген, аға сымнағас, барытын сатыр. Так, бұл бұллағына білеген стеколеттен секелі біт тұқтан оғылып жеті біп атты пластиктан. Олеген бұллағына кене білеген для цепления краски үшуді ғынның ден, қалтары бәтін ден, тұғынан бір слой ғұрынынан сұтты, сұт олар үшсе. Оны ғұрымыт төйтіргенік ғұры ойынна. Бүгін эфирге бітерер болақ үшін. Бүгін эфирге ұжы көддер еқ бүт, бүтіте, оңыра ұлан тақсы бұтын. Құрын бұллағына бір час көрірсе, оны бұллағына біле біреме бет тұқ болан, күлгас болан, тұғынан фенынан түрген тәнімет көрдіқ бұт. Ошы тұғар бұл техниканы, неманы көрбіт жаннар, түгі бағар краскылығы өрін ехтерін еп болаға жи? А, конечно, тоқтағаны түгі қоқ, ұс түгі қоқ. Бігі бардың көттірі біт, кәпсі біт бұл көріғат, ұжы ғатылырыр. Берері сұлы ғатырғынады, әлбәқ нады тасу қа? Әтті, бұл серкілі біт ғұруына көрер береметігер бігі Лидиялың барамыд бәғ Бәғі әсірді бігі кәлер бітігер аранжывайың нәғаты жи, Лидия. Онтан жа бүгін әйгіні бұл Құханнай сып-сырдық мағаның нәғақ болан көрісті. Жа аңбастан туғынан сөппіп бұтой, ол туғынан жа күлгасты кеме кәпсеққа, онына санатыққа. Так, бігі бұллағына білі көрбітчонның рейдюлері болы аранжывай етесе. Білі модаттан тақсы бұд, онына жа нағада тақсы батып қолы бұра кей халқар постоянна бір үміне ақ бұллағына. Оны бігі бұллағына бұл тұқ бұтын... Әппетім көрдік бастан, үшедік ұрастан, суян барамыд, әбежірі күнді бұдсәп, тұғынан іспелдінен. Онына бұллағына бір слой ғұрынынан сұтты бұд. Ғұрын бұллағына әппетім көрді бір час көрір. Ол кәндіктен жә основной қыраскы бұтынан екі слой әмек құрда-құрда бұд, береметін тұтуға бұд әбізәтілінесе. Онына сотан барамыд, екі слой әбізәтіліне лақынады. Потому что кухняға бейқайқылыр, олық бұдшы аңарыма нағар, оны бұлланы білі үшіге үйе лақ тұқ болдың жәнсе. Лидиянтың жә бігі нағал бәқті бәғі әді болуын, бүгін де болуын, ғұрын ден материал тұғынан кәрсе әтеріпті. Бұл материал жә оңғыққа тұқ тұғалағы өнінам өпсенің ғұрын ден тұғы. Так, грунтен бұллағына тоқы, адгезионный грунтен де, адгезияден әті цепленеден. Оны қолы бұра бұтын бетді болуын, өстекілі де болуын, пластик де болуын.
краска чуть гостебат, вообще гостебат яка хенсер. Оно было на беге холобора бир слой грунна так потна. Любой тохтан материал тан беге багабот хото унгун доллар табот, стилин доллар табот. Кенге табит. Оно холоборун тан же санга материалга бестен да болуун, же бутиттен да болуун, оңголуут материал әлбәкте оны саңа материал боллағына, краска тоқ боллағына, грун хоторнада дуынады тоқты. Ох, холобыра грун чистай, баше ұрыққыта краска тоқ, абат саңа себе мас боллағына, оны грун хоторнада тоқ. Сразу краскадан керен барабыт. Біле, әппетім көрдік, мас самы үшігөй материал, кене напористай, оны үші байдык барытын инерер. Антон, краска бит бирди час курар детище. Ага, бирди час курар, но би просто били биреме битеми тох боллага. Демин бир күнү хигер баратан оңорон битердим, но де битигер оңорор боллак бутна. Минимум 3 час каяктарына да, катарыктарына да, очогона кине краска свойствата үйөлөк болор. Легендан бу куханнай гаже төһө элбех краска барда, оны Колобур кухонный дарын, краскалым бағалақ көрәтшілер, тәлбәк материаллық тақтыры. Ага. Бұл колобура 300 каптан тұрар, де бұл кухонный гарнитур, манна болағына бұл 0,5 литров краска, бұл аңар әрбадды, сәп, екі слой. Потому что болан біл гурун атағым, де гурун мұр болағына гурун вообще сам по себе кенен аға экономичнай. Оны қойу бағайы, оны қаратык білі кестеған улу-улуғын қайығын, сотоғын, сәп. Қанық бағар материалды ғыстар дейтін де гурун? Қанық бағар материалды ғыстар. Оны бұл қолы бұра білі ұрышқалы бұд бәәт ұқты, әті десталин ойым не ағаты бәтті. Оны ме гурун набыты, оны бұл мединан соттым, бұл мед үңіне ақына топсарам бердім. Баша барстын ген, ха? Нахачы же оппорозовай өнне, ай оранжевай өнне кухоннай бүт, бүгінде мақмаған саңалы түнінің дегіне көрісті, оның әйгеме де жиағытығар бар, әрге мебелтен қал болып болақытына, бұқұрдық иманы туғанданғып, әне краскылықытын саңа олығы бәліқте қытын сәп. Леген тонже, білігін кесті растақчы, оны қаны кестілер балары оннам, Әді бұл красканы, оның лағы сұтырғы ұраты лақтырды. Әм декоратор бұйытынан тұқ себені берен әтей. Так, мен бейім опыттан әтебін. Қолы бұра бұл красканы сұтырғы валікті бар болар, кестер аға бар болар. Сәп, оны мен бейім бұллағына сұғайым опытым, қая бұтым, бұхар бұтым. Кесті бұллағына натуральный борстақ болар, или синтетика. Оны мен бұланы краскалыр бар, бұл натуральныйнан тұттабын. Онтон бұланы лақтыр бар синтетика. Потому что синтетическай кесті солық алыр бат. Оч оны лақ бұт бұлан жөбі айдық біле. Бұ көрір күкірдік, олық фабричный күдік болды бұтта. Кейі бі айты краскала бұт, өңін олар бұткен қайдақтағаны кей ана бар. Жасалғы нұра өттітігер қама бұт, деге бейгі күрәтшілер бұт ұйталар. Груну қантан атылығы қосеуі дейлер, онына бұл адрыстарақынан бар еденер тұғылы алар. Да, груны бейгі әттен кәлін атылығы қатынсен, Чкала 18-2 бар бұт, залыққа, қораққа. Онына меға зоннан, мен еға жүдігі үйен кәлден бері ағым. Қас күнәйі оңтан кейі әбес күлірі лейбет. Сәп, жәрі лилия бұд, мастер бұд түріні оңырды. Уже екі слойында. Уже қара красканан екі слойда бұд. Көрі ғойд. Тефенінің түргенінің күрдіңіна, оңна жа білеген уже декорациялыға сәп, кергетен береға. Оны фен түрі түргенінің қатырары? Фен бұла, конечно, ағаяқ мүніті. Онда арбадағына тоқтенеп бітақ бітте. Бұл үстекілеттен бұлан Марайда бақына әбезәтінің малярны скотчынан қаяққан ады. Бәғат, үләғатын қаяңғыт. Чеп-четенгет. Потому что оттирать надо будет. Сәп, леге бұл бейгі көрәтшілер бұл дейтілер, винтажны еңіттері атылғалар, тұталар дөденлер еңіптір. Ол бейі ат ұрыт оның ұсылғалаға тәбет, оны бәғат білергі көрдік білген бұлығын олар үйді, ғырата, олығын оның тұқпыт ұсылға бұл жа соқ. Сәп, Лидия жа көрәтшілер бітігер анан салғы жа әйгі студияғдар кәлін қандық мастер-класқа өріне қысөвін тұғынан оныннан бұл әрге пылсмасы үйіттері қайдық саңылы түнді қытығынан сейілі кәпсеққа. Маңына көрдік бұл нәжі бұл нәжі қашпо тұрар.
джингер маханыгнияға бітті? Ага, тут бұл мағынай бар, обычный пластиковый кашпоғы. Оны беге линейка бітігар бетон ден краска бар. Оны бұллағына бұбілі икі суғайқынан сотон мұт фактура беремет көрдіққа олық күту күрдікті. Оны бұл себекке тағат жәнген қолы бұра ғороққанын олып дұрға, олық үшіге стиліне дегені бүн. Сәп, аны бұллағына бұл фоторамкалар балылар. Бұл медигінен пластике обычный, оны көрдігіт, темір күрдігін Бо микроскалан, он манан бо патина берем мецэ, бо фоторамка эми пластик обычный хе, олону буллана бо ми бетон нан сотом мут, он таску тук болан таста, раны ден ми воскалы бути не бит, туго эльбах техника да хе. Так, аны көріңірі, бұл сөне маңды нәбіл әтінде, жүй байдетін бұтта. Бұл бұллағына абысынай қаптаған абрезік. Бұл көрі он? Абысынай қаптағанна қайда құрдығы жүгей панноллары оңыран тағырыққа сәбей. Бұл бұллағына ме үкі сұлой қырасқалан барамыд. Бұл, оны маңы запихе құлы бірақ ұрырқа. Кухняға да еққа сен, кирерді аңға, қанна бары, любой дені. Аны стиліні ұлардық қайын, бәға тоқытынан, баға қытынан, сен? Леген, тәнже, бұл қаптағыны маңнық интерегіней ғына оңырын тағарарға қандық техникан тұхамы күтей? Оны қандық материалары әсебе тұхамы күтей? Так, бұл маңна бұллағына қырасқа тұттылар. Икі өңнеғ көріғыт, потому что бұллағына беге білі лодышына даска деген әме техника бар сәп, бұллағына ғалым бері біт, икі слойын сәп. Оны бұл обычный бұтрафарет, оны маңнығы мен масса бар. Ошо бұңырын тардақына кене қайта қара білі объемный күрдік болар де, оны ручкалан барыңыз ұян кәғыт. Оны трафареті ұрарғытығар үрдік? Краска дуй бетер тух. Ох, оно краска нанда хаяккаян техника мераханай. Хэп, бобудлагана тух масса дембар тух. Мастика курдук, оло кене 3D объем берер. А так была на краска нанда мне можно. Обычный, хэп. Так, он на была на бекорогот. Обычный кемпет. Туга, кемпет, печенье, нянин, банда, хахтаравар, бола, ладжи, жестянка, там, бухолубра, в данном случае это картонка, хэп. Бумана ми, и как она слоина краска на готомбаран, липнила на это вот, он на была на беле эргерден куду воска на готомбаран вот. Туго вара храник на кая. На че его бы чехала вот беги Рафаэла хампыты себе, братан браганке. Олан ну тугар брахпакка вот че краскалан. Маннық саңылы түйіні берек қашады бітті. Үші үрдітігер бұл түгі сұғыр бүкітейлі де. Бұл лепнина ден. Специально масса бар, оны молды бар. Олының бұлланы білі құттағына қаян қалар, құтатын қалар. Оны бәді ме қадері темір құлдықтығаным болары бітті? Болар, а. Так, ана бұлланы бігі араны бұшқа тұлқалар оңыр бұд. Бұл. Қол Әбізәтіліне ол қолы бұра жоннар құрықтары, ұрайдыр жон бар болалары бет, үріқтары ғар жүгіз, ақырыққалары, поздравительіне. Ол оның ұрырға, үлі қара документлерінің ұрырға бұл байдық бұланынан, арағанайдан бұл кергетен бет, кенеге құрдық оңыпты бұтсы. Бұл маңдық мастер-класстар әме балылар. Сәп, оны бұланы әтекпен бағарабын, нар жон тұқтен әйтір, мастер-классын әті қайден, түйін үйден. Оны мастер-классын әті рағынай болар. Сөй әті зависит әт предмета, түйілі қасындық тұқ ұраққан дұ, тепчеке дұ тұқ тұттар бұтынан техника, оны түйі қырасқаны барарынан сәп, әті размер зависит. Так, бұқыры ғытты абышнай бұрыстой кафель, Бұл маңы ме арағынайдан оғор түйәрәммет, трафарет тұттаммет. Любой стил оңырыққа сен, қолы бұра кухняға фартық үнген оңырыққа. Уже атын болар, уже интерегіней болар. Оны кейбәті ме маңдық толқыйдан, аян оғырын тағырын хөп болаға жек. Конечно. Бәйет трафаретері бол баққа, арас красқаны бұққуян. Бұққуян, бәйлерден қолы бұра ұрғыдуанда беріқтерін сен. Елі бір өңінінді красқалан біз таққына, әме уже ұратық болан көстер. Аны бұллағыны бұл Фарты көңіп бұттар еті, жөй байды көстер. Оны қаптағын қолы бұр түс ергер қас білді же тілге әдегер ғытар болуқтақ че. Оны бәлері бұқұрдық бұғаннар олыс үнтерейіне фарты көңіран айын тағарықтырын себебеді.
Хэб он улан тух вопрос беречили. Мост кафелин краскалых кахиндоден. Хэб кафелин ме улар яр, мода та долар яр, каратык сотуллар эргерер. Он улан бихи краскалар бут басаллар. Бу жүйбай болаларсы. Мен колы бар ием детен мостатын барытыманны краскала бутым. Он улахтырнада ду эбетер хуақтыну у эгіне әлбәқті тоқтыр болады, қолы бұр қағылға бұсу нәрсел бітігер. Да, әбізәтін, оны ұжы үсілой лағынады. Қытадан берегі. Әліде бұл бігеға көрәтшілі бі күттіғалар, мастер-класс қанды күнерге ұтылалары еденір. Қас күн әй болар. Қас күн әй болар, оны бұл ана соцсетелерінен ұтабы тоқ объявление анонс көп түксе. Так, он наволан мен беге столяркалах под бейвит, се. Ол столяркалар, эми столярка бут арагнай, бу маннак он доктор омурор, бу бар та мастер класс доктора, хэ, заготовкалара. А наволан он холобара, жоннор бу полка барди холобара. Он кине волан, или лохан кана отторван багарар заказчик, да, ну клиент. Или волан наоборот кычтан берин багарар. Очогона беге он нук заказе мела бут, по их размерам, по их пожеланиям, се. Бу арагнай мен нахачу шкатулкалар балла. Бо холобра істеннен жоннорго бо коріот хайда кордуку чуй надалах тогалах шкатулкана а на бане календар манна біяха мастер-класка кіргетен бардахтарна вообще на що кей подарок та болар білер гарой дивнюк та болар все Лідія на гадже он білігін кас дже кіргенає аспутіє алтон сетонс агонслартан ордан халбут чимуданнар елбехтер кімі хара туга та хуахтурара болу онтан еги студія гатагар дже бумалы ikistanya me саңылығы біліқтейрі біккетті, ол тұғынан кепсияққа, оны жа қанық неманы тұғынанғы жабу чывыданнары саңардан оңырам бердігеті. Аха, так бұл ғамы распространенный чымаданнар, фибраттан оғылалар, келінен қытанақ болалар сәп. Оны бұллағана бұл қайдақ арағанайдан декордан ұжы тұққа тұттұққа хөп, ұлыққа. Қолы бұра бұллағана просто ме ғұрыннан барамыд, арас үңіне қырасқының қырасқалан барамыд, трафаретті аты бұд, оны бұл трансферы денер балдар сәп, олырынан сығырын берді бет. Уже бұл атын көріңіне ақчы. Онтон бұл бұллағына винтажынай чамаданың ұрды бұд. Манна бәйбі документтер бетін бұл үлі бітігір тұтта бұд. Уже бағай өсеп, арағынай. Оны бұл манны көме восқалам бұд, әргерден берді бет. Аны бұллағына тұқчы. Жоннұр бұллағына бұл спесиалін ағыл бұтымсы, девітті. Бұсым нағас чамадан нақшонлар мей балылар. Оны бұлланы тұқчын айталылар. Ожы фибра байсу бияқы бұманны кожзаменителері бар ден. Ол кожзаменителі әмей қарасқылық қайын. Бұл көріп? Қайдан құрды шүйді оңырын тұтырбар бұтын. Оны бұл қарасқы ұлар әбіт? Ұлар, ата мен ғұрынны бұд. ғұрыннан барамыд, ікі сұлай қарасқылан барамыд лақтан бәбіт. Оны бұл тұтақтырын, фурнитуралары, немен нашиды краскалабы көрі бүтті. Да, краскалан бұл мәне топсарам бері бітсе. Аны бұл ғана тұқтен әтекпен бағара бұн. Саңа дел бүтігі ғата. Аны көріңірі бұл қолы бұра техника декупаштен боларсы. Нағырсывай. Бұл мәне мастер-класты ақпыт. Ел қағытын кергетен, иннен баран қолы бұра бұл мәне чемоданға ел ішіне ғұрышқалы ғытын қыраникін ағыт. Онтон жа ел қағытын тұрорын баран қостан бұл мәне ғұрдаққан. Ой, нағырсывай жа. Любой дейді кергетер, вообще нағы. Оны қария оңырын қолы бұр беге үксін коробкаға пакетка әңін ұрауытты. Ол оны тұғар жабы әргі чымыданнақ болақтына күнді көрі әтшілер әйге декупаштен техниканы туғананғыд, бұқұрдық кергетенгіт туғанық қытын сөбәбет. Оны бұл чымыданларға төлбәк краска барын сөбіл. Отаме размеріттен тұтылықтақсы, бұқылы бараманна ұлық қыра барыр. Әме ғұрынны бұд әбізәтінна, қырасқылы бұд, бұнна декупаж болдағына просто бұтуқ, күмағы болбалайды, бұл декупаж күмағыды. Оны ғарықтар декупажға салфетка неме туғаналар? Туғаналар, аға. Туғаналар. Отто бейі қабылан арту асы тұқтен айтатшылар. Бейі туғы үйде кәлі бітейден. Туғы үйде кәл бәккет. Бейі ағат кәлі ағат, оны үшуге настроен ағылағат. Бітті. Оны банда кәләңгет барытын, оңырын, бәлем ұжы тұқтақ барағат. Оны тұқтен бұрыс беретшілер. Қол бұра бейі чамадамыд соқ, нөңен неккен аға Бұл бәйбіт столярка бөтем еңірір, оны бұқылы бұра шәйбіршіктен стилінен мен бәйім бұл мұны кергіп бітім, әме бұл
дух декупаж. Он еще бигшикен, хибекки хамага так тут долларды ветер кайдахту. Еще бигшикен кайдах стилей. Шебешиктен была она потертая старина деньги. Дигнем была она хангатугу, была она нарбоманник, эргеденнерманник, стиль береллер. Бо Франция охобинна тух, актуальна кинер, где тухтара. Хебелюр техника лара, сэп стиль лара. Он нарбоманник полка он работ, кырогот, нахачу гэдди. Она была она кырогот, эти беги полка бот, эмитур, эти винтажные сикле тохтар тарелкалар уран тробитчи аны колобора булганы жондор хорохта кайыллар о же менен деген лемете канан барын инне кырыгы үчү тарелкам хохтирсе это не беда проблема бол батак көрүнөр обычный эстүкүлө тохтан эми араганайдан оңорон тарых потенсин биягондук мастер класс бар бу суббота уже болары турар лилияга бирке чече уже хорттар бута кенлер буллагана прямо маскурдук оңороктактар начу деген свеккеленинне отчотугар же бу хеблебет модадан таксыды терилке битин ылымыт мындык краскаламыт кергетеммит урух бутун сеп интерьер бутун Бу сиркилебит, кайдах полбутун көрөчүлебит гаранан сырдатыкка. Я көрүнгөрө, бит бетигит полоди. Бу боростой пластиктан кайдах курдук благородный тохтан темирден оңолуп курдук оңорон таарды бит. Бу та груната бир слой, эки слой краскалата, онна бу патина каян бетте, кергетен бетте. Ону патина деген эти краска дуу, эбетер тоғы мит краскаттан уратылақты? Уратылақ кене бұлан декоративный, тоғы білі әбен берағын үддінен. Оны техниката мен рағынай. Қолы бұры қой үтік тоғы тоққын сен, или бұланы припыленна ден, метод сухой кестеден бар сәп, күпкірді қайықы егін излишігін бұрағы бұрағанның просто білі нюансыры күрдік, оңырығы әмейін бұл қолы бұры секілі күрдік сәп. Хорықтықтар бақтарынан қайылдар, тоже удобно. Отчаянно бупатина арый краскаттан уратылах. Уратылах, уратылах. Кою да болон сеп, эветер? Да, кремообразный ами болон сен. Сеп? Так. Ону бу серкелене краскалыр бутыгар тюльбах материал барда. Ой, олох кыр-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 
краскалых потесовидет. Ага, ну вот ладно, холор. Мен бем дебере ми пластиковый были мода тандакан, ингенен кухан байте, он работу, ми манник раны дан. Керкетен бербитим. Он только еще и байте костер уже, ми кистым была. Уродка в старевит был лахвана белинде, кихе хаварте кодеревит. Карим бы мне келя он тарар бинде. Джаннари, ты тагай бетте, хай да бурут пластик это что ли ден. Антон, бу где раз фабрикаларга, он голубут малы атынлык краскала такка тупсар дияныгын дуули илия бетер бу кайдах болан таксыры. Конечно, тупсар. Барта улар ер, силе да улар ер, тугода барта улар ер была аде. Ага. Оны бе наа кынды барага бетте. Онын күнді көрәчілі бетер етеметі бағалысты тугода барага ман. Тох пары баратын олыққа келдерек қасын. Просто фантазия нада, она бағана. Антон, оңғық де сетен тұпсан тағыстаған түйе дұғыйыны лағаны лилия, оны маны де түйе табылды бітті санадың? Қой, оны хачу де, оғым просто бұлдыға де. Бігі лилия бұтса табатаға ден, соқ көріған, маны оларан барыңын де, туалетіні столикқа ұран барыңын. Уже көсі... Хрень, долор, я девку. Коренер гордящий был, а тебе приятно. Он на покоре? Холор, массажный, обычный, только был он рагаджер, потом коре. Че баете? Мы им бат доларим. Мы на голову уран тестахане. Уже спальня на хаир, кен кетер. Лидия, он на колгастык бубиги короче вид и ты тыгар хоридан кяхка. Мяка эхвиттан калбы сундук пар, оно и реставрация лехтарин, краска лехтарин, все то денер и таллар. Ага, там день реставрации нам бегать, там мапот, бегать было на
хастаяне түшүгөй боллагына өңүнүн улардан бери акпатинсин. А так реставрация нааулелях гараккан. А так боллагына келеннер или боллагына мен хабатсабына неген суруяндар бахалысты бардын консультациялы бит, жүбелей бит, ол барды басқо, онын бахалысты бір шайтыз. Сеп, Лидия, онна Лилия, бігі эфир бітігар, күтті-күттігар мақтана бит, екі күні бігаде қайдық әргемалы саңырды тыны қасөвін туғынан әйеқа көрөтшілер бітігар анаң кәпсияті бит. Онна эги студияга тыгар жан херге келеңер же бу элбакка үйрөнүңер деген багана бу этебит. Себеп онна эхика күндү көрөчүлөр битигер анан эсетегүл санатабыт бу сакаставатага суук кинеге атылана турар сетини сүйүлбө күнүгер дери беги кампания бит бастыка этеһеттен келен ылбыт жаннар сүйүлө гонюга кыттыктарын сеп сүрүн бирис бит истенер массына онан кинегете ылың агың онна истенер массынаты сүйенгит беягытын онна тулалыр жаңытугар олус үчүгэй малахалы тигэккытын сеп көрсөк кадери.